Ngasigi makha chathajarakadoriba para asidi Huranba Phaba haiba matang aduni. Kangkiba thoklabadi karigumba haidok khrani ne lamhangda manam nungsiba nasak phajaba leinam chankhragani arembada. Silongda lairingaida nomadi birena mathanna takoi thorai ngarang midang mamangda urireibu urami urirei ado segairaba phi amatang induna chingya amada mathana takaptuna lairi khanghaudana bobona laktuna urireibu phuduna chingba laknari urireina birenbu kauduna kapli amasung chatloidabagi khangba laknari birensu mapangal thokna chenduna tanaba laknari toigumba sung mapangal di thokti amaromda bobona urireibu lasing mapolgi matawgumna arangba chingdol amada pukhatkre awangba chingdol adu yawbada bobona urireibu makhutta paiduna se nangi nupi lawjaro haiduna phi langthorakpagumna chingkhada langtharakle matam aduda direna thengle haina hudolakpada mangphaunarakle ngarang nungdangi mang ado ningsingduna ngasidi birengi mapungning yamna langtaknakre amasung haukraba thabak punamak ado hanna khanba horakle achikpa lamdamdagi nungthijaraba yengduna pungning langtaknaba adu kohange haiduna nungchup pangna bidanjal parpattamna chatkre khara wangba chingthak amada phamduna loknunggi kallaba ising isena awangba chingthaktagi makhada wawa launa tariba kallaba isel aduna nungpok thangba maikaida nungpak thakta yeiduna paithorakpa ising marik aduna manakta leiba singmaida howa uri wari una wana adu lek lauriba ase punama munna yengba horakle taiguma sungdrisa punama ase magi pukninggi langtaknaba adu khakko anba ngamkhidre ahoina dum awaba wakhal polakle khalai matamasida aigi inakta urirei phamduna awa nungsigi wari sajuna drisa si yengminarabadi saruk chama hena phajagadabani ko aigi pukningda iwat pagum ihang hangbagum ningliba se urireigi natana kanaso ko arma ngamlaroi aikhoina di birena se urireibu kawramale khali kadaidagi khangkaw kawgadage mahangna chalamdaida urireibu saurami haiba adu angang masana chak oinabagumbani ikhat khatnadana chanariba adudi lam yaudri amutang khatnaduna oinaduna nauthi saduna matungda chanarakpa adudi lam yaurabani mahakna urireibu sauramba adudi sumang manungda tani thongal yaurakpada asawba adudi bidai lauduna thama chenkre maramasina urireibu khak kawba ngamkhide he pranay angakpani nahakna mi adugi lakanungda changkhraba mi adu phajaba pot drisa lakha ama yengduna su mapungninga mapung phana khak nungaiba phangde matam leiba khibikta iwata watpagumna ningi mataw asum tawna urireigi wakhal tawna nungdangwa yawraktuna birena do leifam tana halakle matam adu phawada diren koithokhibadagi halaktri birena thawmai thangattuna imung manung aduda mathanata phamduna lamdam tamna leihoribi urireigi damakta wakhal yamna tawre tumina phamlambadagi nuairaktra boy makuta kalam lokhatle lai yeknaba makhal makha ayamba machu punchille jepang amagi mathakta urireibu hundoklamba nungdang adugi drisa du yekba horakle ahanbada pukhri amasung upanda hoba lehau pambi yekle madudagi sumang machida horiba malika pambi ingawngawna sakairaba khoimu ama anidang tongduna lahi supliba nongpok thangba atyada thana ingna hundorakpa adu yekle adugi mathangda mana sauraga sasiga loinana mamai onduna chathorakpa urirei mathanta malika makhongda leptuna mamite mapi ira chenduna chingna yengduna lehoba adusu yekna urireigi prati murti adugi mathakta pi marik ama tap launa takhre blating pi adu napthokpa loiram loiphatringai da marik ama ani chu tap launa tarakle mahaki pi adu phajinduna thambangam laktre karigi damakta no maral leitrabi
nupi macha adu saururiba haiduna mathana taninda tawjaba horakli amasung sasibu pangmalli haina ninda tawrakli matam adumaktada kari yekli sasibu kari yekli itaw haiduna direna tuminna sanglaktuna tunglomdagi se adu singthokre birena khangprek he khangduna silongi drisa yekli bani loiphatri haiduna se adu munnaba horakli direna thadok laktrabada chopatare haiduna se adu sru noithale machet kharadi direna puduna chenkhre khara thamna chenthok makhet khetuna se machet adu yenglaga sambruga loina nan pi macha amagi maithong yauramle hakchang makhaidi thajat khre direna dudagi di sangsilaktuna sambru ubada wapuna makhangle miyoba haiba se thajaningai leite marupni haiduna su asukuina tinarakobu napungningi wa aingonda haidokte amunba hinaugi manungda changba til lotuna thamba thumba mahau makhai loina chupthokpagum nungsibagi wa lotuna thambagi nangi hakchang ase nomagi kangsilakle thuptana kanararoi nangi itihas litharo birena ikairaduna itaw nahakte asugumba wari khaksade aina karigumba hudoklabasu namitsui aduna tamdabani warauganu direna mamit suke suksanu sukloi toksanu matau mange mansanu maloi toksanu nupa macha oibana mapungninda nungsibagi wa amatang lotpa haiba adudi tangai phadrabani arembada wa sangkhre nangi itihas lirone thille birena tangai phadraduna sasi amale hore haibabu amamuk phaurakle haiduna mahaki itihas ado ramayon libagum lithaba horakle ahanbada unabadagi hoduna lai khorambada wamin nakhiba adudagi chalamdaida bidaina chingba amatta sithadana mathang litharakle direna pungning changna wari punamak tuminna tarami wari loraba matungda hairei nangi lamchat ado alochana tawrabadi maitai sahityagi manungda thainagi nongbanga hairap manai aduga urireigi lamchat asi alochana tawragana maga pandamnaba yaba nupidi maitai sahityagi manungda di thengbu thengnade banga sahityagi manungda jumeliyat maga pandamnaba yai birena nokla dun hairei MA pass tawbra haibabu alochana gi tumit paiba yaroi dauri wari amata libasu loiphatringaida alochana na hana phongdoklakle karigumba larik amani dang lengthoklaklabadi sara henduna alochana tawge hairibore direna saunu nupai khoidi praman pidana wangangba minate aigi alochana gi kakpa yadraba praman pirage asi hairaduna chithi ama biren gi makhutta pire birena paba horakle marol sumna irami Kansipur ingen gitang itaw bungo nangdi uriregi damakta waba amasung mabu nungsiba tawruraganu urireina nahaku nasak phawa khangde haiba aingonda nungsiba utpa maramdagi aina mabu luhongduna laure aingonda waruba tawganu nangi parikha ngamduna thuna thorakpa lainingi iti nangi chanaraba Sasikumar thajadraduna birena chithiyedu thangai sengna sasina pirakpra mi ataina semduna iribra haiduna hanna paba horakle mamai thangda sasigi ipaiba maming iba uraduna sauman khibana chithiyedu chingkup sana sagairaduna hundokre direna chumdredo haiduna tik nokpa horakle matang asida chapter asi loisanjare